hafoin hasoru malu ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta, hato'o opsaun tolu ne'ebé bele rezolve tensaun polítika iha rai-laran. Opsaun tolu ne'e mak hanesan: primeiru, Parlamentu Nasionál fó apresiasaun ba programa sétimu governu ou forma fali governu inkluzaun ne'ebé lidera husi Fretilin, no opsaun ikus mak eleisaun antesipada. Tuir eis-Prezidente Repúblika José Ramos Horta nia hanoin, atu bele ultrapasa husi situasaun polítika agora, mak primeiru, bankada sira iha Parlamentu Nasionál fó kolaborasaun ba sétimu governu atu hahú implementa ona nia programa. Aleinde ne'e, nia opsaun ida fali mak hamosu governu inkluzivu ne'ebé lidera husi Fretilin, ho razaun tanba Fretilin mak partidu mais votadu, no ikus liu mak hakat ba eleisaun antesipada. Solusaun rua ka tolu. Ida, bankada sira iha Parlamentu fó kolaborasaun ba governu ida-ne'e, para governu ne'e bele hahú implementa nia programa, programa ne'ebé promete ba povu, maibé atu implementa presiza orsamentu. Tantu haree orsamentu ba 2018 para urjente apoia para governu bele implementa. Ne'e solusaun ida. Governu minoritáriu ne'e bele kontinua, se calhar ajustamentu ruma karik. Segundu, bele governu seluk ida, inkluzaun, mas nafatin ho Fretilin mak lidera, tanba partidu mais votadu. Terseira opsaun, se rua ne'e la liu, terseira opsaun, eleisaun antesipada. Ne'e buat ida ke se prezidente deside ida-ne'e, normál. La iha mekanizmu ruma ke bele demokrátiku liu, lejítimu liu duké eleisaun antesipada. Iha fatin hotu-hotu iha mundu demokrasia ne'e nune'e. Kuandu iha impase polítiku, la hetan dalan seluk para ultrapasa obstákulu polítiku ne'e, eleisaun antesipada. Foin iha España halo eleisaun antesipada, halo tolu kedas tinan ida nia laran. Alemaña, eleisaun fulan agostu, liu ba setembru, to'o agora seidauk iha governu. Tanba la iha, la konsege maioria. Portantu, ne'e normál. Tuir Ramos Horta katak, wainhira situasaun ne'e la hetan solusaun hodi hamosu krize ekonomia, maka governu iha posibilidade atu kontaktu komunidade internasionál hodi hetan ajudus. Governu ida-ne'e rekoñesidu hosi komunidade internasionál tomak, relasaun di'ak ho rai hotu-hotu. Se governu deside presiza apoiu estra ruma mai husi parseiru internasionál ruma, ha'u fiar ke sei konsege. Tanba sira hotu-hotu simpatia ho governu, sira kontente ho programa governu nian, sira hakarak mós tanen estabilidade iha Timor, ne'e duni sira haree se iha posibilidade ke risku ruma situasaun iha instabilidade tanba orsamentu la iha, ha'u fiar ke sira sei aselera sira-nia apoiu. Entretantu, tensaun polítika entre governu ho bloku opozisaun to'o agora seidauk hetan solusaun. Isaias Fernandes, Tito Livio, GMN.